Kuranor ayat monot foijje. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Ó duniyar musolmanor maiyafuain, morotfuain ól, Allar piyara banda, Allar kudurotor bukor maze zaga fade, Allaye muhabbot gore de hoyek kisimma manúic ólor alamot Kuranor maze boyan goijje. Ere bútore ek kisimma manúic, zara zominor maze añçite fohór gori nuáre, duñr bol no dahá, cokti no dahá. Erfore dui nomboror maze óilde, hono jahel manúic zodi alem manúic, mastor manúic, daktor manúic, injiniyar manúic, duniyar maze dami dami manúic ól asé de, zimmadar ól, lidar ól, cokticali ól, powerful manúic ól, itarar hañse zodi hono manúic zodi jahel manúic aiyóre zodi zoban dara binno binno cobdo zodi bebohar gore de óile, tui no hoi, tui no hoiyóre zodi tui hoó de óile, mere muhtaram dustó buzurgo, ó bazi no hoi zodi e beça hoó de óile, nam dóri no hoiyóre zodi kitabi nam dóri hoó de óile, ó mere muhtaram dustó buzurgo, izzotor zagar maze zodi beijjoti gori cobdo zodi bebohar gore de óile, Allah hoó de, banda, tui zodi sobor gori faijjós de óile, añciyóre urai di faijjós de óile, itattú bodola no los de óile, añí Allaye fotowa didde banda, tui uggwá Allar mahbub piyara banda, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, Moulana sábore zodi tui hoiyóre bebohar gore de óile, one no hoó, tui no hoó, tui hoó de Ruhel Khan kol, Ruhel Khan hoó de itare loiyóre kiyólla tui social mediat hotá hoór. Mere muhtaram dustó buzurgo, cobdo yián fúnonor fore fore añí Allah taalar mikká sai hoi de, Allah, manúic íba zodi gaddari gori hoiye de óile, Allah, manúic íbar hedayot tákile hedayot de, ar na hoi Ruhel Khanor moto midiling sera banai de. Ó mere muhtaram dustó buzurgo, fordanocin ma boináin ól, ó Amerikar bái, Londonor bái, Belgiumor bái, Japanor bái, Europor bái, one zodi Rohingya musolman ónor fore añí Moulana sáb Kuran sára hotá no hoi, hádis sára hotá no hoi, Kuran son sára hotá no hoi, hádis son sára hotá no hoi. Kuran edde hádis, feka, tarík, itihas beggún research goríyore maikor sámne awaz didde. Tui bondattún hoctó laiggé de bonda. Ó bonda, añáttun tuáñlla fet furedde. Tuñí Moulana sábore tui hoiyóre, gaddari cobdo diyóre bebohar goríyore, najaiz torika loi soledde manúic ólor mukalofoti goijjé de yíanor tuñí fokkobaditto goródde. Tuñí Moulana sábore mon háraf de endilla gorí cobdo bebohar goijjós de. Allah kiyamotor maçor din tottú zodi hozor suwab tákileyó, tottú zodi umrar suwab tákileyó, refugee aiccé de manúic ólore bosór ko bosór solaiyódde fucá tákileyó, suwab tákileyó, tui zettór nekkar bonda hobi ho, ulamaye keram ókkolottu zodi tui maf no sodde óile bonda, tor nombor añár hañsé save gora asé.